Mwakani pud tidi tutwal dok jami mabeco bene pud romo kati ki i kwo ma megi. Bedo ma in icito i yub me catte pe tyen lokke ni dong in iballe. Bed dok pe tyen lokke ni dong anyim ma megi dong oballe-o. Jami madwong pud romo kati ki i mwaka ma megi eni, mwaka aparadek. In ma idongo-ni, gwok ma onongo bene peya icito i crit, neno ma megi calo dano adana. Onongo itamo ni ka gwok idongo ma ibedo dong dano madit eni, neno ni onongo tye calo imito timo ngo pi kwo ma megi? Ka nongo neno ni atye ni ka nongo babana nongo agomo ni ka nongo tye nongo ci tye ni amito bedo midwife. Ento keti ka kombeddi eni-ni opportunity mo ongole yo mo ononge ma in pud iromo dok i gang kwan itamo ni iromo dok i gang kwan? Pien ka igiko i P4 ma nyo nongo myero icak ki P5 itamo ni pud kombeddi in iromo kwano P5 labongo ayela mo? Atamo mere ni apeny mere ka gwoki ka ma inongo tek pien ca mukene an calo lakwed nongo apenyo peny matek ci ka inongo ma gwoko nyo tekke bene nongo ipoko dogi. Itamo ni gwok nyo iromo kwano P5 pudi i kare kica pien wek ibed midwife nongo olo to itero kwanne kore ki kore gwok koni oo bene wa i S4 ci itamo ni pud iromo nyiko mot paka io i S4 i neno ma megi. Tye ngat ma obukonya tye pien ka ni Lanyodona pe ki kero mo. An awaco, wi pe oketa apenyo kwede, awaco ka gwok yo mo ononge, ka gwok yo mo ononge, itam ni in pud iromo kwano? Pe aromo dok. Ma nyuto kadi wa i P5 in iromo dok icako kwano? Ok. Ber matek tutwal. Dong kombeddi in itye. Pud iwoto icito i street? Acito pud. Pud acito. Pud icito. Pien kine mukene bene mamana pe cente pien en woto ki jami i wic kine mukene dwogo ma onongo pe owile. Ka ma wutye ka bedo iye-ni wa i pa newu, ayela mo peke? Ayela tye. Pe kiyelowu? Kiyelowa. Kiyelowu. Tutwalle i yo ma nining? Tutwalle mamana madit waco ni mamana doko gange kit acwale pe kiyako an acito i gange ento an pe angeyo wa latin. Okay. Okay. Um, i kit me cimo toko bot dano ma nongo tye i kin gang, gwoko nyo gin gitye ki ngec ni in iwoto icito pi yub me cato odiko? Dano tye ma waco. Ento ngec mo madit tutwal ki mok mo pud pe. Ci ka gitye ka lok i komwu gwoko nyo mok in dong ikato calo i kin gang ka mukene nyo. Jo mukene gidaa atir atir jo mukene pe daa. Luwoti tye luremi? Tye. Luremi ni eni ni bene giwoto kedwu kece ma pe giwoto kedwu? Mukene tye wawala kacel mukene pe wawala kacel. Mukene ma nongo luremi muwoto kedgi kacel i mwakagi kong tye romo manok? Mukene tye 14. 14. So mukene tye ma pud pe gicito pe giwoto i yub eni. Okay. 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 Um. Ento gwoko boko kedgi lok mogo pa jami mogo ma nongo timme ki i distrik ka wutye ka bokone wun ki luwotwu ca ma pe gicito ka catte wuboko jami mogo calo ma nongo timme i distrik. Waboko ki jo ma gicito waboko i kinwa pien nongo ngat acel mogo nongo owoto i peko mo ci nongo bedo ka wacone ki luwote. Okay. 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 Keti kidi ka cen dong pe kwan mo. Keti kidi tyeni ka calo an eni an ladit di Ben awaci ni tim ber pe dong icito i dye street. Tam iromo kanyo cwinyi pi kare ma rom mene? Mano gwok pe onongo gin mo me atima peke. Romo kanyo cwinya bedo ento gin ma atamo aye ngo ma abicamo ki ngo ma an abinongo me wilo jami calo pa latin. Ok. In kode ingeyo kit me cito i distrik nining? Abedo ki larema mo en odit loya ma tye mwaka aparabiru en wabedo wawoto wawoto wakwede wawoto wakwede ci oo ma dong an dong i gine ni dong akelo cente ci wapoke Ci nongo gin ango ma dong lik tutwal ma gwoko nyo in ikato ki iye en iyub en me cate-ni? Gin ango ma in dong inongo ma dong ikato iye malik adada? Tye jo mukene buri bedo kede ento pe miyi cente. Tye jo mukene ni nyutti calo nyo bedo kidi atiti nongo konyi iteri i caro mo ci weko kono ka dwogo nongo in dong iwoto awota me dwogo pien nongo bene pe bitwero bedo kunu pien gin eni bene pe timme kunu. Ok in nino mo kikwanyi dong kiteri i caro ka mabor? Pe kitera ento larema aye kitero. Ok ka dong apenyi gwoko nyo lapeny me agikki i kit ma megi gwoko nyo nino mo tye ma kicito kitemo buto kwedi gwoko nyo kiwilo in ci kicito kitemo buto kwedi but alwak eni ma nongo dano madwong gwoko nyo. Pe. Ok. Ber. An apwoyo tutwal lok kweda ba. Ya. In ma itye ka nenowa i Lakwed TV, an amito apwoyi tutwal me nenowa kun nongo awacci pe obedo gin mayot tutwal me neno ni latin nyako ma nongo mwakane tye aparadek keken tye i yub me cate. Man gin ma nongo ca mukene calo wan lunyodo omyero wayabu iye wangwa matek tutwal dok wan ma watye i kominiti omyero wanene wunu ni wakonye wunu i kinwa kekenwa ci omiyo an aloko ki latin nyako ma onongo myero alwong ni nyara pien titidi tutwal mwaka aparadek mono mwaka matidi en gubedo ki gum marac tye ki ic ma ic enoni en pe ngeyo wa rwede pe ngeyo nga ma won latin enoni ma omiyo bene pud peya ongolo kade wa tin pi tyen lokke ni en pe ngeyo won latin ki ot yat bene cik pe ye in iwoto labongo won latin ento wan wabiyelle. Calo lakwed TV wek en ongol kad pien wangeyo ni tye yat mukene ma daktar miyo ka in itye ki ic wek nongo i kit me yoto kom pa latin obed maber ci wan wabitute ni kong latin yot kome en aye priority ma megwa. Pwoyo matek.